Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Siyudad ning Naga kabali sa host kan modified palarong Bicol sa masunod na simana. Mga paghahanda padagos na pinaggigibo. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Abril 24 hasta Abril 28, gigibo ng modified palarong Bicol, archery, athletics, gymnastics, special events, asin weightlifting ang pagraralabanan ka mga atleta hali sa manlain-lain na probinsya kang Rio na madayo digdi sa siyudad di Naga matapos na mapili kang DepEd bilang saro sa anom na host kan modified palarong Bicol. Sa ginibong press conference kasubong aga siniguro ni Alcalde Nelson Ligacion ang suporta sa DepEd Naga urog ng pag-andam ka mga biliting center, seguridad, kuryente asin inumo na tubig. Ang Naga City Delegation igwaning 662 na atleta asin sports officials na malaban sa 24 manlain-lain na sports event. The other day milang po na araman. Pero kita po bagadigdi sa Naga, dapat permi kitang handa, maski dai. Mahanda na lang. And therefore, for purposes of the Palarong Bicol and for the events that will be held here in Naga, in particular naman po sa Metro Naga Sports Complex sa Pacol, and then igwaman po digdi sa Naga City Gym, diyan po sa may Civic Center. Various aspects of preparations have in fact already started. Nagkaigwan ng mga clustered palaro, and this coming April 22 to 28, yun na po yan si Bicol Palaro. Modified siya dahil may clustering, and ang events po gaganapon bako sana sa Legazpi or in one venue. But there are 6 venues including Naga City. Matao man ang lokal na gobyerno ni Naga ng 2,250 pesos sa lambang atleta kang syudad para ipambayad sa uniform. Asin alawan sa pagkakan. May lulunadan man na pinagtagamang syudad para sa mga atleta na mapasiring sa ibang probinsya kung sain duman kakawaton ang sainda mga event. For the athletes, we will be giving financial assistance in the form of allowance in the amount of 2,250 per person, per athlete. Biantras tanto sa opisina kang DepEd Naga, pwede makakuha kang resulta kang kada kawat asin may pinagdesignar na personahe na iyuman ang mamonitor kang kamugtakan kang mga biliting center sa bilog na panahon kan modified Palarong Bicol. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa tahaw kan patanid kan Department of Health na naglalangkaw ang COVID-19 sa Bicol. Haluwag lang subuot ang pagpapautob sa health protocol sa modified Palarong Bicol. Huli ta may mga eskwelahan na gigibuhon billeting centers. Pwede man subuot ang blended learning o paggamit in module kan mga estudyante na mariribukan kan nasabing palaro. Pero po sa mga eskwelahan na billeting center, may memorandum na din po kita kabali sa nire-report kang mga school heads. Nakalatag dapat magiging modular po sila. Kasi dahil kita mapaklase sa mga billeting schools, magiging masamok po yan. Not only for the school, pero sa gabos sa mamaneho. So saro po yan sa nilatag ta din na mag-modular approach. And that is also allowed by issuance. DepEd order siya. Sa iba pang bareta, nagtuturong atop kan JMR Coliseum pinagpakarhay na. Detalye sa report ni Melvin Machado. Foaming ang apod kang ginigibo sa pagpapakarhay kang atop o dome kang JMR Coliseum na nadanjaran kanakali sa bagyo na nagresulta sa pagturo asin makaapekto sa salog kang basketball court. Susog ki Engineer Alex Canning kang City Engineering Office, maserbi subot na insulator ang foam para day maging mainit sa laog kang Coliseum. Roofing, undergoing repair na po yan. Ang ping-introduce ng repair dyan po is foaming. Gustong sabihin, binubugahan ta po yan ng foam, then may pinaka-top coat na yan na pintura.
And ano po ang objective kaya? Number one, talagang maya na kitang seamless na. Maya ng chance na mag-penetrate pa ang tubig uran sa laog kang facility. Number two, it serves also an insulator sa laog. Nag-a-absorb ng heat, nagra-radiate sa laog kang GMR Coliseum, kaya medyo mapresko man giraray sa laog. Local fund na pinagamit sa pagpapakarahay ka ng sabing pasilidad kang Naga na aabuton sa 14 million pesos. Matang ang ibang natatadang kaipuan na pakarahayon ang yaw na sabot sa proseso. Nasa local fund po siya, nasa 14 million ang ano. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagusan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.